Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia: Juanito and Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Randy and Maytoni, CJ Febrero, Kim and Maricar, Yuan and Marshall, Marisa and Marvin, Michael and Miguel Cuenco, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carrion, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick Micaela, Erica Micaela, Joshua Chea, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Kennard and Anna King, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Tess Baging, Ray Ferning, Alan, Ariel and Adrian David, Roel and Katrina Diwa, Flores Ducut family, Cruz Diwa family, Chito and Jonalyn Lansang, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Cheng Castro, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Brianna Kingsley Sibug, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Edgar Gatus, Sofia Adriel Faharit, Arturo Senior and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir family, Rosario, Edgardo, Edwin, Roel, and Rene Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Christopher, Zenaida, Nicole, and Crizen Cuenco, Remedios Taruk, Rufina and Natividad Ocampo, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda, and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Rosario, Edgardo, Edwin, Roel, and Rene Gaza, Corazon Marukut, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Dionisio Cuenco, Cuenco Borlongan family, Yoli and Elmer David, Maria Lourdes and Steven Gatus, Razel Quiros, Ria Isabel Alves, Enrique Miguel Derain, Micah de la Cruz, Zenaida and Emerito David, Emerson and Kenmei David, Rosel, Shane, Marco Zale, and Mark Sion Manavat, Erica Zammer David, Juanita David, Regina Magtoto, Winston, Jenna, Whaley, Ashley, Macy, Medel, Justin Baste, Gueco, David Sanchez, Sotomango, Sunglao, Dungca, Ocampo, and De Vera family, Agnes and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Faustino and Elba Kayanan, Elvira and Mike Alabanza, John Carlo and Trixie Marie Alabanza, Evelyn and Nico Remehio, Micaela Remehio, Kyla Angel Lynn Kayanan, Roland Kayanan, Harold Dungo, Noli Lagman, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Melvin Lagman, Jasper Caburata, Ian Jade Inco, Jana Robbie Caburata, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Joel and Maris Malit, Virgilio David, Catherine Margot de Castro, Armando and Toning de Castro and triplets, Annabel Adem, Marino Pecson, Mary Joanne Pecson. Para karing birthday da Francis Louis Manlulu, Maria Kayanan, Jean Edric Montoya, Razel Quiros, Vilma Sikat, Francis and Arnold Nagayo, Kim Parungao, Rosita Romero, Felobela Gilas. Para king makapasubaling kayadwanan di Vicel Vorlongan, Rodolfo Cuenco, Dionisio Cuenco, Julian and George Clelan, Frido Infante, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Paul and Leonor Ignacio, Kristan and Jesseline Ignacio, Joshua Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, James Benedict Layog, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Minerva Bata, Martin and Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain, Jasper, and Conrado Bisda. Cecilia Cruz, Leo and Belcy Charing, Willie and Irene Castro, Rowena Pasion, Jansen Paul and Patrick Pasion, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Abner Eugene Gozum, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Lucy Sunglao, John Kevin David, Mark Henner, and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron, and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisaline Gatus, Nick and Joanne Lazarte, Fabiana Bolosos, Maria Santos, Lisel Cauleng, Froilan Dalit, Precious Ella Yano, Julie Ann Clelan, Frido Infante, Chito Lansang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Canor Robinson, Annalise and Ellery Schultnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlen Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan De Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Lorna Visconde, Chito Lansang, Julian Clelan, Frido Infante, Reynante Sanggalang, Connie Garcia, Karina Isabel Vitug, Consolacion David, para king malagwang kapaldanan di Epifania Liangco, Melchor and Ray David, Doc Mike Liangco, Tess Baging, Cho and Santiago Tantengco, Renzo Resplendor, Karen Bautista, Ramon Tantangco, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Edward Manlutak, Salvacion Dizon, Teresita Saraza, Louie Gosum, Josie Inco, Eleuterio Ocampo, Araceli Valerio, Catalina David, Corazon Barbasa, Irvin Allen Mendoza, Angelita Dabu, Francis Garcia, Danilo Serrano, Terry Davis, Salome Vitug, Ramses and Lolita Tala, Maria Gracita Santiago, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gosum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Jinky Cuenco, Salome Vitug, Jan Manzano, Luz Grieg, Edgerlin Mendoza, Paul Castro, Yoli Malig, King Joel, Rona Jaira and Reyes Magtoto, Karen Ustimbaste, Leng Leng Gueco, Nida Guarin, Carlos Kasupanan, Teodora Macaspac, Manuel, Veronica and Oscar Bustamante, Feliciana Tubia, CJ and Eileen Ocampo, Mary Grace and Lele Alipio, Curing Enriquez, Homer Pagador, Carmelita David, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Bona Manuel Bonete. Para king kapayapan deng kaladua da ri Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Juan, Domingo, Tarcisio, Abel Jr., Abel Sr., Rosita and Nathaniel, Efren, Julieta, Jovi Carele, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Eric, Teresita, Silvestre, Amparo, Helen, Natividad, Maria, Santiago, Lorenzo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Isidro, Maria, Erico, Marciano, Corazon, Luis, Mila, Columbina, Elfleda, Paulina, Felipe, Alfredo Sr., Adelaida, Macario, Flora, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Veronica, Angel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Nestor, Eleuterio, Esperanza, Doroteo, Romeo, Miguel, Pasensia, Cora, Corazon, Jerry, Annie and John King, Jesse, Ronnie, Humbilina, Among Popong, Pido, Ryan, Vicente, Pasensia, Arsenio Sr., Jomar, Calixto, Norma, Carl, Joseph, Alma, Alicia, Richdale, Juanito, Eduardo, Reynaldo, Melba, Emerenciana, Salvador, Lucy, Reino, Ronnie, Jose, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, David, Salvador, Lucy, Reino, Christina, Vivencia, Jolica, Jose, Maria, Encarnacion, Mila, Pacifico, Alice, Benita, Ruben Sr., Alfredo Sr., Teresita, Elena, Reynaldo, Chani, Saturnino, Annalie, Esperanza, Adoracion, Luciano, Canlas, Jesus, Adela, Nicolas, Apolonia, Hermenia, Pablo, Hermihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Cecil Lagman, Adeline, Pedro, Marcelina, Luciano, Dominga, Romeo, Grayson J., Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Sr., Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Epifanio, Emmanuel, Peping Between, Santiago, Victoria, Librada, Gaza, Rico, Genaro, Elvira Solis, Emil, Maria Luisa, Pablo, Juana Gozum, Feliciano Sr., Jomar, Calixto, Norma, Carl Joseph, Alma, Dionisio, Emerenciana, Maria, Mirna, Ignacio, Sofia, Benjamin, Odelon, Adeline, Pedro, Mary Rose, Florentino, Rodel, Romel, Eduardo, Ursulo, Virgilio, Antonio, Ansus, Deborah Ann, Neil Patrick, Helen, Raimunda, Victorina, Olivia, Maxima, Emerenciana, Placida, Macario, Eleuterio, Maximina, Jose Maria, Abdon, Baby, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Mario, Tim Monks, Oscar, Mateo, Maria, Isidro, Segunda, Alfredo, Barbara, Benji, Lydia, Roberto, Pablo, Belencia, Reynaldo, Esteria, Nicasia, Francisco, Nicasio, Aldrin, Nicolas, Esong, Endong, Simang, Jose, Bayang, Binyang, Edgar, Clarita, Claire Frances, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Richard, Valentino, Fernando, Ruperto, Adelimo, Gina de la Cruz, Sammy, Marina, Pablo, Josefina, Natividad, Mario, Guillermo, Onofre, Natividad, Julita, Isabelina, Ezekiel, Andrea, Elvira Salis, Lolita, Jasper Charles, Fernando Bungay, Edeltrudes, Alejandro, Maxima, Isidro, Dominga, Presentacion, Edwin, Bonifacio, Micaela, Joshua, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Lent o Kuaresma. Ing Kuaresma, yapin ing 40 aldo, manibat king Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday, anggana king Sabadung bayu ing Domingo ning Sinubling Mebie o Easter Sunday. E la pu kabilang ding aldo Domingo. Ing Kuaresma pamagsadya ya king pamakipag-ugnayan kang Kristo para gunaman la ring kekatamung kakulangan at agawang kasalanan, ban sisian la at gawang kapaglarinan kareti ban mibalik king Dios. Deng maulagang aldo ning Kuaresma, mumuna, Ash Wednesday o Miyerkules de Ceniza. Iti ing mumunang aldo ning Kuaresma, a nung nukarin mikukurusan lang abu deng kekatamung kanuan. Paganakan na niti ing anggang agawa tamung mali at kasalanan a mikakawani kekatamu king Dios. Kadua, Maundy Thursday o Huwebes Santo. Iti ing aldo bayu ing Good Friday o Biyernes Santo. Paganakan na ing bengi bayu ya mete ing Ginu tamung Jesucristo, anyang mekisulu ya king tauling apunan karing kayang kakaluguran at apostoles. Katlu, Good Friday o Biyernes Santo. Iti ing aldo a nung nukarin paganakan na ing pangamate at pangapaku nang Jesus king krus, pauli da reng kasalanan tamu. Aduan tamu kang Jesus a Ginu tamu, ing kayang kapatawaran, uli na ning pamanatbus na karing kekatamung kasalanan. Kapat, yapin pu ing Easter Sunday o Domingo ning pangasubling mebie. Iti ing masayang aldo ning pangasubli nang mebie Jesus para kekatamu, ing kamtan ing bie alang angga kayabe na. Ya ing dalan para akamtan tamu ing bie alang angga kayabe na. Atlu lang bage deng gagawan tamu neng panaun ning Kuaresma. Mumuna, prayer o pamanalangin. Ing pamanalangin neng Kuaresma makapatungkul la king pamanyawad kapatawaran kang Kristo. Metung ya namang pamagsisi, pamagbalik lub, at pamananggap king lunus at lugud nang Kristo. Kadua, fasting o pamag-ayunu. Ing pamamigil king bage a sosobra o e dapat gawan kareng pangkaraniwan a agagawa tamu king aldo-aldo. Alimbawa, king pamangawat king sarili, king pamangamit king Facebook, sobrang pamamangan, at sobrang luhu king kaburian tamung gawan. Iti metung yang paganaka kekatamu king pamagsakripisyu nang Jesus, at ibie ing mas dakal a oras king pamakipag-ugnayan king Dios. Katlu, giving money o pamamie mayap o nanu mang pwedeng isaup karing aliwa. Iti metung yang paralan king pamagbalik lugud at grasya ibat king Dios. Alimbawa ning dapat a mayap yapin pu ing pamagboluntaryu o pamamie donasyun pera para magamit king pamangailangan da reng pakakalulu. Kekatamu pung tandanan na kang Kristo Jesus tamu pu ating kaligtasan at dinan mayap a oras ing pamanalangin, pamagayunu, pamamie para adinan ulaga ing sakripisyung gewa nang Jesus king Biernes Santo at king pangasubli nang mebie. Dakal pung salamat. Panalangin taya pu ing orasyun, talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santong Indu ning Dios. Manalangin tamu. Dakamunan mu sanang grasya ing Ginu ming Dios ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi mu naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Jesus a Kristu ming Ginu. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran a kapatad, king panaun na ning Kuaresma, ing Apung Ginu, dirinan na katamung maragul a grasya. At ing maragul a grasya ngeni, ausan na katang kilalanan ing kayang pamipaulaga kekatamu. Mikasala tamu man, makarine man ing gewa tamu, pauli ning kekatang pamikasala, ing sasabian na kekatamu kilub na niting Kuaresma, kapilan man e da ko pikarine. Kapilan man e ko makarine kanaku, uling kaluguran da kayu. Iting mayap nang balita ngeni ning Apung Ginu, yang kekatamu sanang dalan kilub na niting Kuaresma. At ngening mamarap tamu king Apung Ginu, ban pagmasusyan iting banal a misa, buklat tala reng pusu tamu. Kilalanan tamu na kapilan man ing Dios e na katamu pikarine. Dapot atin tang tungkulan, e ta naman dapat susundu ing kekatang pamikasala. Nya sisian tamu ing kekatang pamikasala, at nga tamu sumabi king Apung Ginu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli na nita, panikapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing papatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, inubug me ing tau ibat king alikabuk ning yatu, at pengisnawa me kaya ing espiritu na ning bie. Dapot ginulut ya keka at mikasala. Kaniting panaun na ning pamanisi, aduan mi ing kekang pakalulu. Ibalik mu kami keka at king bie, pigtagumpe na ning Anak mung alang-alang kekami, kapamilatan ning kamatayan na king krus, uling mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inubug ne ning Ginung Dios ing tau ibat king alikabuk, at pengisnawan na ne arung king pangisnawa ning bie, at mikabie ya ing tau. Kanita, mibili yang metung a mulahan ing Ginung Dios karin king Eden, king aslagan, at dela ne karin ing taung inubug na. Pepatubuan na la ning Ginu king gabun ding miyayaliwang tanaman a makayamang lalawan at manyaman kakanan, kambe ning tanaman ning bie at ing tanaman ning beluan, tungkul king mayap at marawak, libutad ning mulahan. Ngeni, ing ubingan ya ing pekatosung dili karing animal a lelangan na ning Ginung Dios. Nganang mengutang ning ubingan king babai, "Tutu pin ing binawal na kayung mangan ning Dios king isanu pa mang tanaman king mulahan?" Pekibat ning babai king ubingan, "Malyari keng mangan karing bunga ra ding tanaman king mulahan, subali mu king bunga ning tanaman a atyu libutad ning mulahan. Sinabi ning Dios, king e mi ya kakanan, ni tatagkilan man. Kabud daptan yu ita, ngana, mate kayu." Dapot ngana ning ubingan king babai, "E tutu yan, e kayu mate. Balu ning Dios, king kabud mangan kayu kanita, maging anti kayung Dios, at mibuklat kayu mata, at abalu yu ing mayap at marawak." Ikit ning babai king masanting yang lalawan ing tanaman, at manyaman yang kanan a bunga, at dapat yang pagnasan, uling babie yang kabiasnan. Inya, kinangwa ya karing bunga na, at pengan ne, dininan ya naman ing asawa na, at mengan ya. Kanita mu rin, mibuklat ya panimanman, at ikit da ing lubas la. Inya, pitungi-tungi da la ring bulung higera, ban takpan ding sarili ra. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli na ning alang kupas a lugud mu. Uli na ning maragul mung pakalulu, wasan mu ing kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Balu ku la ring kakung kapanyalangsangan at ding kakung kasalanan. Parati lang atyu ding kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang marawak king arapan mu. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko, ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung banal. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan pakaluluan mu ku. Ibalik mu kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, pakaluluan mu ku. Uli ning lugud mu, Ginu, pakaluluan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot, nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan, larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang. Dapot, e la lubus miwawangis deting adua, uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e ne kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin king migari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan ning metung a tau. Dapot, lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan ning grasya ning metung a tau, i Jesucristo. Makayaliwa ya ing kalam ning Dios ketang kasalanan na ning metung a tau. Kaybat nang merapat nitang metung mung kasalanan a ita, sinalisi ing kayatulan a magdalang kaparusan. Dapot, kaybat ning anti kanitang dakal a pamikasala, dinatang ne man ing kalam a e tamu pangaintuliran, at iti magdalang kapatawaran. Wa, king kapamilatan ning metung mung tau, karin migmula ing pamagari ning kamatayan. Dapot lalu pa namang maragul ing binunga na ning depat ning katau, i Jesucristo. Ding sablang tatanggap king maglapo nang grasya ning Dios, at detang kikilalanan nang matulid, mie la't makipagari king kapamilatan nang Kristo. King matulid a pangasabi, nung ing metung a kasalanan migdalang kaparusan karing tau, makanyan namang migdalang kapatawaran at bie karing sablang tau ing depat ning katau. At nung makananu lang meging makasalanan ding sabla, uli na mu ning kapanyalansangan na ning metung a tau, Makanyan la namang mipatawaran ding sabla, uli ning kapamintuan na naman ning metung a tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E mu kabud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dela ne ning Espiritu i Jesus king disyertu, ban neng tuksuan ning diablo. Inyang i Jesus mekapag-ayunu neng 40 aldo at 40 bengi, tibla ne ning danup. Dinatang ya ing mapanuksu at ngana keya, "Nung ika pin ing Anak ning Dios, iyutus mung maging tinape la ring batung deni." Dapot nganang mekibat Jesus, "Sasabian ning kasulatan, 'E mu bukud king tinape ya mabibie ing tune ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios.'" Kaybat tiki ne ning diablo king banal a siudad, at telakad ne king taluktuk ning templo. "Nung ika pin ing Anak ning Dios," ngana, "magpabaldug ka, uling sasabian na ning kasulatan, 'Ipanibala na ka at paingat karing keyang anghel, at alalayan da ka, ban e ka mitisud agyang king metung mung batu.'" Nganang Jesus, "Sasabian na naman kasulatan, 'E me panyubukan ing Ginung kekang Dios.'" Tutuki dela ne ning diablo king metung a bunduk a tutung matas. Pepakit na la keya ring sablang kayarian keti king yatu kambe ning sablang pibandian da. "Ibie ku ngan keka ing sablang yan," nganang sinabi keya, "nung ika siklaud ka king arapan ku at samban mu ku." Kanita i Jesus pekibat na, "Mabating ka, Satanas. Uling kasulatan sasabian na, 'Samban me ing Ginung kekang Dios, at ya mung bukud ing kekang suyuan.'" Likuan ne kanita ning diablo, dinatang la ring anghel at sinilbian de. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Misan pu ating metung a anak at ing milyari atin ya pung agawang makarine. So, misan kewalan yang pera ining kayang atsi. At ining ima, ining ima ra, pengutang na nung ninung kinangwal, e makibat. So, ing kaya miparsalanan pa itang metung nang kapatad. So, ining anak a ini, misan, atin na naman milyari. So, ing gewa na ning ima, wari pu ing gagawan da kana, paula taya, paula. E pu, ala ra pu, at linto, e tangula, yapin ining anak. So, mebarug ya kang mana. So, dinagul ya ining anak a ini. At king kayang pamandagul, e na balu ing meging epektu na nitang kayang gewa, nya pin, mekagawa yang pamamaralan ning amanuan tamu pung pamagkunwari. Nya potang misasabi la reng kayabe na, ipagistoryan da, wari neng kaya potang mitipun-tipun tamu, anyang mangalati tamu, pisabian, iya, he feels uneasy. Nya pin ing gawa na, ay, mitutundu na ku, ngana, just to break itang pisabian. O kaya, kabang ipagistorya no man, kayabe na la reng pamilya, pisasabian da nyang malati la, ay, danupan na ku, ngana, just to break. Magkunwari ya. O yan ing milyari king kayang bie. Anggang nyang misan atin yang akasabi, metung a counselor. Ne pu, aliwa retang municipal councilor. Deta pu sasaup kareng tau, bang kanita, lumualas ing karelang panlalawe king bie. At, asne pung kasuelung-kasuelu, mengapakyak ya. Anyang a-share na pin itang dadalanan na nga ita, at asna kasakitan yang munang-muna. Uling kabang makiramdam ya keng counselor, deng pu counselor, they just ask, ne, to help you reveal the truth about yourself. At inamin na nang milyari nyang malati yan, malambat nang milyari ne, e na bubuklat masi kaninu. Pero nyang biklat na keng counselor, sabi na neng counselor kaya, balu mu, ngana, itang gewa mu makarine. Pero kapilan man ika, e ka makarine. Kapilan man ika, e ka makarine. Balang misa mititipun tamu keni. At metung umpisan tamu mamarap ta king Apung Ginu, aminan tamu, mikasala tamu. But do we take that seriously? Pota pung sisisi tamu, nanu ing gewa tamu, nanu ing pamikasala tamu. Manigaral tamu karening pamamasa a dimdam tamu. Manigaral tamu king amanu na ning Apung Ginu. Keni mumunang pamamasa, pepakit na kekatamu ning Banal a Talasulat na ing tau kaybat nang ginawang kayapan ning Dios kaya, lelangan ning kawangis na, sidya na ngan ning e gana-gana, tanaman, et cetera, et cetera. Ing mung adwa na kaya, makiramdam ka kaku. Uling akung ginawa keka, aku makibalu nung makananu miganap ing bie mu. Dapot nang milyari, ing tau e menatiling tapat makiramdam king Apung Ginu. Dimdam tamu nung makananu atin yang aliwang pekiramdaman. Nanu ing aliwa nang pekiramdaman? Yapin ing diablo. Pekiramdaman ne. At nang milyari, mibuklat ya isip, migkamali ya, mikasala ya. At nang gewa ra, nung isundu taya pa ining first reading, ing milyari, sinalikut ya ing tau. Sinalikut ya. At anyang pantunan ne ning Apung Ginu, nang pekibat da, sasalikut kami, kasi tatakut kami, marine kami. Why? Uling ikit mi lubas kami. Linubas na kami ning pamikasala, nya tatakpan mi ning ini. Na sinabi ning Apung Ginu, ninu sinabing lubas kayu? Ninu sinabing makarine kayu? Aha, atin kong aliwang pakiramdaman. Aliwa na yaku ing pakiramdaman yu. Pero makanyan man ing gewa na ning tau, wa man makarine ing gewa na ning tau, kapilan man e ne pekarine ning Dios ing tau. Nya sa dimdam tamu king kaduang pamamasa, king sulat nang San Pablo karing tau Roma, ing Dios tinubud ne ing kayang Anak. Ban itang pamikasalang gewa na ning tau, at banan ing kaligtasan ning Apung Ginu. Sinalikut ya ing tau, ing Ginu pantunan ne ing tau. Pilan beses, karing ebanghelyu, nandaman tamu makananu ing Apung Ginu, dinatang ku ban panintunan ding mewala. Dinatang ku ban magdalang kaligtasan. At ing kaligtasan, ya pin ing buri nang sabian, pantunan na ka ning Apung Ginu. Maulaga ka king Apung Ginu. Makarine man ing gewa mu, kapilan man e na ka pekarine ning Apung Ginu. At ing sasabian na kekatamu ning Apung Ginu kapamilatan ning kaduang pamamasa, kapilan man e da ka pekarine, ing tutu na nini makasadya kung mate para keka. At yan, yang pepakit na kang Kristo. At aliwa mu ita, king lugud na ning Dios, ban ipakit kekatamu kapilan man e na kata pekarine, meging tau yang kalupa tamu. Meging tau yang kalupa tamu. Ini pung ebanghelyung kekatang dimdam, bayu ya dinalan pamanuksu king diablu i Jesus, atin pang milyari, mebinyag ya. Mebinyag ya. At inyang mabinyag ya, atin boses a sinabing, "Ika ing pakamalan kung anak. Kaluguran da kang kaluguran." O yan yang dala nang tatak Jesus king bie na. That will be his identity. Kaluguran da kang kaluguran, anak da ka. Nya sa ing tutuksuan na ning demonyu, ya pin itang identity tamu. Nung pakiramdaman ta na pu ring pamanuksu ning demonyu, sige na pin, nung anak na ka ning Dios, prove it. We don't need to prove it. Anyang i Jesus, he didn't have to prove it. Uling nung anak na ka ning Dios, nobody, nobody can take that away from you. Metung ya pung dapat tang pansinan, ya pin ini. Ing Apung Ginu, meging tau yang kalupa tamu, at dinanas ya namang tuksu. At nung apansinan tamu, metung a tiru nang panalangin, ya pin ing Ibpa mi, ya pin ing aduan tamu, e mu ke paisaul king tuksu. E mu ke paisaul king tuksu. At nanu tuturu nang Jesus kekatamu, ba tang e masaul king tuksu, ing sasabian na kekatamu, e ka masaul king tuksu, nung pane mabie, nung pane sariwa, nung pane atyu keng kekang pamangilala nung ninu ika. Potang e mu balu na ika anak na ka ning Dios, sagli ka matuksu. Sagli ka mung magkunwari. Kaniting panaun na ning Kuaresma, liban taya ining maulagang panaun a ini, kapamilatan na ning kewa tamu anyang Miyerkules Santo, ne pu? Mitipun tamu, banua-banua e ya miyalilan ing ebanghelyu. Potang Kuaresma. Matthew 6:1 to 6 and 16 to 18. At itang ebanghelyu nga ita, bayu na binggitan Jesus itang tungkul king panalangin, pamagayunu, ampo pang pamamie limus, pamamie saup, atin ya pa sinabi, e kayu magkunwari. Do not be like the hypocrites. Balu yu pu, pekamaragul diling kasalanan. Pakatandanan tayu pu ini. Pekamaragul diling kasalanan, ya pin ing pekarine me at pekasaman me ing sarili mu. Pakatandanan tayu pu ita. Ing pekarine me at pekasaman me ing sarili mu, ya pin ing pekamaragul diling kasalanan ita. Bakit? Anti mu mu sasabian, e tutu na ing Apung Ginu malugud ya. Anti mu mu sasabian, e tutu na ing Apung Ginu ilugud na alang kayangganan. Kaniting panaun na ning Kuaresma, agkatan na kata ning Apung Ginu, lumual kayu, ngana. Pakit ko kanaku. Lako yu reng kekayung maskara. Aliwa pu reng face mask. Lako yu reng maskara yu. You don't need to cover yourself. Uling ing buri kung akit, ya pin ing katutuan tungkul keka. O ini ing panaun na ning Kuaresma. Sana reng kekatang gampanan, pamanalangin, pamagayunu, debosyun, deng kekatang gagawan Stations of the Cross, e tala sana gamitan deni bang kanita pakit ta king Apung Ginu, kalugud-lugud tamu. We don't need to do that. Kaluguran na katang kaluguran ning Apung Ginu. Sana deni maging dalan la ban ipakit ta ing kekatang pamanisi. Pamanisi na neng kai pikakasaman taya ing sarili tamu. Inya sa at magkunwari tamu. Bang kanita e ra akit ing tune sarili. Lumapit ta king Apung Ginu. At ing buri nang kaulan ning Apung Ginu, ya pin ing tutung sarili tamu. Ing buri nang akaul ning Apung Ginu, aliwa ing sariling makatakap king pamagkunwari. Ing buri nang kaulan ning Apung Ginu, ya pin ika mismu, king mismung katutuan na ning bie tamu. Pangadi taya ing balang metung, ban abe-abe tamung maglakbe kilub na niting panaun na ning Kuaresma. At miras tamu sana king kapiestan na ning pamanyubling mebie. At karin tamu tune panamdaman, tune pin ing Dios mekagawa tamu ngan makarine, at kapilan man e na katamu pikarine. O ini mu naman sana ing dala tamung attitude kabang maglakbe tamu. Amen. Abe-abe taya pung ipasyag ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum king mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu kayabe ring sablang Kristiano magmalasakit, mitimawa king karelang sarili para king Dios at para king metung at metung ngening Kuaresma. Makarine man ing depatan tamu, kapilan man e tamu makarine king kekatamung Dios, uling bina na katamung kaluguran at alang angga ing keyang pakalulu kekatamu. Nga tamung sumabi, Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para king Iglesyang pakamalan tamu, ban sumulung tamung miyabe-yabe king dalan ning kasuyuan at lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing mag-alinlangan potang matutuksu la, karing ayayaus na pansin ning karahasan, karing makatanikala king dewakan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing mamabusu king karelang upaya, ding misasakwil king Dios, ding e tatangging sumuyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing danupan, ding mipasakitan, ding biktima ning karahasan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing magduda, ding ala nang pag-asa, ding e tapat, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami king kapamilatan ning lugud mu. Para karing komunidad a salat king lugud, ding e makapamatawad, ding mangasyas na pusu king sama, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, manalangin kami keka para karing binang dakal a tau, lalung-lalu na ring mangailangan. Dapot yayabe mi mu naman ing kekaming sarili, uling maina kami at magkamali, at kailangan mi ing kekang maragul a pakalulu at grasya. Tagkilan mu kami king lugud mu at bayuan mu ke ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, gawan mu kami sanang karapat-dapat midala keka kareting ain. Mananu na sanang iting sakripisyu, saupan na kaming mibayu karing bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing 40 aldo nang pamagayunu, gagawan neng metung a banal a panaun ning pamanyubli king sarili, iting panaun ning Kuaresma. Kapamilatan ning pamisakwil na karing tuksu ning demonyu, tiru na kaming miwaksi karing makasalikut nang kasiran ning dewakan. Kanita makapakirake kami king dulang ning taulingapunan, kambe ning dalise pusu, angga na king dasan mi ing kayang kaganapan king mipangakung kayarian karing banua. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalumpu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, mimie yang kapasalamatan keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang talakad king arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kayabe ring apostol, i Santiago at ding sablang banal, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang na mu rin king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Bilang metung a pamilya ning Dios, ipakit ta ngeni ing kakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Peace. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas meng amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O malugud mung Ibpa, kaniting pamakinabang, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi at kapanaligan, at patibayan mu ing kekaming lugud keka. Saupan mu kaming mibie-bie agpang namurin karing kekang amanu, at magtulap kang Kristo, ing tinape ning bie mi, ing Ginu mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Introduce. Kaluguran kung balayan ning Dios keti king Betis, maganaka ta pung kilalanan at pasalamatan ing pamanaus ning Ginu karing lupud a mangasiwa king kekatang sementeryo. Deting bayung cemetery board, meyaus la't mepili kaniting maulagang responsibilidad ban maging mayap lang katiwala, ali mu karing tau, nune mu naman king Apung Ginu. Tatalaga ta la deti, tatalaga ra ngeni ing pusu ra at pilubluban, ban tupad kaniting pamanyuyu kekatamu at karing kekatamung meyangu bie. Agkatan da kayu ngening abayan ta la at suportan at panalangin king mipnung kababan. Ausan ku la pu ngeni at ipakilala kekayu reng bayung miyembru na pu ning kekatamung Cemetery at Columbary Board. Engineer Leopoldo C. Bautista, Chairman of the Board. Palakpakan taya pu. Engineer Juanito R. Sunglao, Vice Chairman and Cemetery Custodian. Attorney Patricia David Molina, Member of the Board. At Sister Celinia P. Gosioco, Auditor. Kaluguran ming kapatad, pinili na kayu ning parokya ban manimuna at sumuyu anting board member ning kekatang Santiago Apostol Betis Cemetery at Columbary Board. Maragul ing tiwala mi kekayu at tune yung apagmaragul ing obrang miyatang kekayu ibat king Dios at king balayan na keti king Betis. King mipnung kababan at dangalan, italaga yu ing kekayung sarili kaniting kasuyuan anting lupun at talapangasiwa ning kekatang Santuario de Santiago Betis. Tatanggapan yu king mipnung kalausan a lub ing responsibilidad a mituldu kekayu bilang lupun at talapangasiwa ning kekatang Santuario de Santiago Betis Cemetery at Columbary Board. Antimurin mangaku kayung gawan yu iti king mipnung lugud, sipagan at kababan a lub? Opu, king saup ning Ginu. Ing Dios a mayupayang tutu, idala na sana king kaganapan iting inumpisan na karing pusu yu, king kapamilatan nang Kristong Ginu tamu. Amen. Duku kayu pu ngeni para king bendisyun. Papanatilian na kayu sana ning Ginung Dios a parating makatalakad king kasalpantayanan, at antabayanan na kayu king kayang presensya, ban mikabus kayu king nanumang kasalanan at kapagsubukan. Maging timawa at matula sana ing bie yu. Ipamatula ya sana ing Ginu karing kekayung pigagap at uli yu. Mibie ing kapurian king Dios a kekatang Hari at Talapangabus. At ing bendisyunan na kayu at ing pamilya yu ning Apung Ginu a mayupaya, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Amen. Manatili ta pung makalukluk para kareng mapilan a amanu ibat pu king kekatamung Arsobispo. So muna pu, mayap a yabak kekayu ngan. At siguru reng aliwa kekayu, balu yu na, na atyu ku keni bilang tatalakad parish priest yu pu keti king Betis, uling i Apo Raul, meopera ya, at menyad ya ping painawa, siguru abanggit na na kekayu, anyang magmisa ya pu keni, ne? At digdagan ku ing bie kung painawa kaya, at sinabi ku, e ka pa makialam king parokya. Bang kanita, e ka makaing ma-stress. So, atyu ku pu keni, aku ing kekayu pa mung parish priest, nung apagtiagan yu ku pu. Apagtiagan yu ku pu kaya? Okay, so at least ating atlung makibat, at least okay ita. Three out of five, okay ya pu ita. At i Father Gian, ya pa mu rin pung kayabe keni, ne? Yang assistant ku. At at times, ing nanu mang pagawa, ing kaya pu lakuan ku kaya. At ding kekatamung PPC, CPC, and other mandated organizations, ampo ring kekatamung opisyalis, kareng Chapel Pastoral Councils, manatili na kayu man pu, ne? At nanu man pu ing kekayung buring ipayabut kanaku, atyu ya pung Gian, ne? Ampo ring kekatamung PPC coordinators and PFC coordinators. Okay po? So, pangadi yu ku pu, at e na buri sabian, dinatang ku keni bilang parish priest yu, aku pu ing magligtas kekayu. Ali pu. Metung yang magligtas kekatamu, ya pin ing Apung Ginu. Nya abe-abe ta pung mag-obra, bang kanita, ing Apung Ginu, king kayang lugud, lunto ing pamagligtas na king bie tamu. Pangadi yu ku pu. E? Pangadi yu ku. Deng santu, e ta la pangadi, uling e da na kailangan. Pero kabang pangadi ra katamu, kailangan ta ing saup na ning Apung Ginu. Bang kanita king pamaglakbe kung kayabe yu, ing Apung Ginu, yang kekatamung tukian. Okay po? So, lupa ko pu atang melungkut. Ali, okay. So, talakad na kayu. Talakad na pu. Kayari na pu ning tauling bendisyun, paburen yu pa pung milual ya pu ing kekatamung Arsobispo, ban salubungan taya at salubungan na kayu pu ketang pasbul mayul tamu pu king bungad na pu ning kekatamung pisamban. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.